Pues la academia empezó igual porque una vez estaba viendo Facebook y ya ves que aparecen los comerciales en los videos. Y en eso apareció una de Musician. Y dije, qué porquería de aplicación. Y me desespera mucho que quiera intentar enseñarte un instrumento en una pantalla. O sea, y no aprendes con eso. O sea, en verdad, el que quiere aprender música necesita alguien que le esté diciendo, estás ahí mal, pon tu dedo, lo estás poniendo mal. Y la computadora nunca te va a hacer eso. Y entonces, igual me quedé pensando y dije, "Oye, pues, hacemos una aplicación en la que tú mejor contratas al profe cuando tú puedas o cuando él puede ir a tu casa, te enseña y ya se regresa. Y tener como que nuestro mini monopolio de maestros y estarle diciendo de que hay un alumno y otro alumno y otro alumno, de que velos ahí escuchando. A tu nombre clamaré, en ti mis ojos fijaré, en tempestad descansaré en tu poder, pues tuyo soy hasta el final.